Ti si moja ljubezen in ti si moj zakon. Nema više očivkanja sa nepoznatima, još manje sa poznatima. Nema više momačkih večeri, striptiza, sauna, parkića i Hvara. Dragi moji, mladoženje, nema ni ovog, ni onog. Zakaj bi bilo potrebno postavljati omejitve na ljubezen glede na spol, če se lahko poroči moj sosed, zakaj se ne bi mogel jaz? In upam, če bi lahko to pomagalo nekomu, ki ima probleme v mladosti, zaradi tega, ker ga družba zavrača, se mi zdi, da je projekt uspel. Ljubite se še naprej in bolj se ljubite, lepši bo svet.